El primer paso, y como avisamos en anteriores vídeos, desconecta la batería del portátil. Desconecta también ambos disipadores. Quita los 3 tornillos de cada disipador. Además, en el centro hay 3 tornillos más, en total 9 tornillos que deberás quitar. Hecho esto, podemos quitar los disipadores. Asegúrate que has desconectado bien los 2 disipadores y has quitado los 9 tornillos. Por comodidad, damos la vuelta al portátil. Con ayuda de papel y alcohol, limpia la zona de la pasta térmica que quieres retirar. El módulo de los disipadores también tiene pasta térmica, límpialo de igual forma. Abrimos el tubo de la pasta térmica nueva que vayamos a usar y colocamos en el centro una gota similar a la del vídeo. Colocamos el módulo de los disipadores, encajando la zona de los tornillos y volvemos a atornillarlos. Recuerda que son 9. Atornilla primero los 3 tornillos centrales . Y después el del disipador 1. Conéctalo. Ahora conecta el disipador 2 y después atorníllalo.